Telea siata mafutanga Ia suma Ele misi ole ata ile malio nga Fai ua nga mali ai ono fai sapi mai ia ita Atumutumu mai otangata ua vawe nao so ono mimita Masiau ata Le masina se I ngangan ta si maya O fea o ia la upenina Lo uali o lava na faya Le lupele sao lo tuna yo ulima Ta oto ilo moenga Mama fo tina yo folinga Se so tato to e felo a iai Se I to e fa fo I mai lo unei fia La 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 Masina se I ngana ta si maya O fea o ia la penina Lo uali o lava na faya Le lupele sao no tuina I ulima Ta oto ilo moenga Mama fo tina yo folinga Se so tato to e felo a iai Se I to e fa fo I mai lo unei fia La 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 Sulumaya olema singa Sulungia tuai ita A ofa solo na fau nga Fe pula fi mai fitu olelang Angi malu mai le matangi A o utu matang
upenina Ungoto atu La ulupelele Walele matu For to my Belena for to if he ever aya to aya too is your tina Popo feo to my tell us your elmona bai to feel Somebody tell us you're Leoleoga. Ultimate to along my son. Be out on to a fiafi. If I say upua popo If I my lover alofa Alofa to so setasi Po ufeo my aile nei lalolani La ufana pele no La auto fe alofani To a Latina Pilina, long Mali Matangi, away for no to my Pilina for to feel the aya too is your tina Popo feo to my tell us your elmona bai to feel on the lonely Popo feo to my tell us your elmona to love Haka to love Haka mga lumay Tatamana yun na vai Matoy utemoan Niheto no tutautoy Tukilaw ay tama Tukilaw ikikite wakawitoy Kaikite tua Natalia ito kutamana Yeah, you mauna kaon Egitote naman nava Halo kolomo No haita wete tua Loy mato Emi alako Te tamana Itene yolanga Kita kalanga atu kita kalanga for to my Belena for to if he ever aya to aya too is your tina Popo feo to my tell us your elmona bai to me see a lonely Popo feo
Sa e a oa I mawhaatonu ia te au
Sa e faa ofu mafafanga ya te au ilo tamai titi ele ifo ilau sasa ele iva ilau tautala na e tau mo ita ona olua lufa ua maua ia uona o oe olo tamaa o te alofa ia te oe lo utamaa olo o ia te nei lo leo maho folinga o te tau aveina oe lo utamaa ua o te pua e malo utino malo si ua ua o ngā sa e mata i tuina uma uo aua o whaau sosonga na e oa ia u ia lofa iso o se tangata ua o matua nei o te leto e te a e se lava ia u ona o oe o lo tamaa o te alofa ia te oe lo utamaa o lo o ia te a nei lo leo maho folinga o te tau aveina oe lo utamaa na e wha ma whana mai ina ua timunga na e whawhaina ina ua ole lava na e wha mauti noa ina o te lenga lala o se wha awhetai wha le lava Taloa I fea e mao lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana se ilunga e te mo ilo fala pe malulu te mo e mawhana whana pe o fea o le nei lalolangi te au mauai te mana tua lo atu no umoni
Se ilunga ete toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele tu e fai mo tofi Samoa Maupo mai Ia e pei o le tomo O mai asi o tātou tāpua i atu I le tua. Lou ta mae, a e fina ngalo iai. Ia e a beesa le ne ipu I a te au. A e au le whaia lou loto, a o lou fina ngalo. Talo mole nganga paia. Nganga paia e lo mātou fisoa soani siri. A pio maia. Lilingi maia lo nganga paia e whatumu ai loto lau whanau li nei fiafi. Se o mātou bibi e batu le tāulanga pese.
Ma batu le bi inga ila wufio. Mo moonga. Ia ma le vale alofa wale tu ua o le malo i le fionga i li tamama tua. A wina mai alo wanganga pa ia i li nei vaenga o le piafi. A mata e la wufio ma whaai ue la wufio. Ala i lo suafa Yesu. Amen. O le bi inga o le tua o le a saunia e la whaipesi. Pionga pai a le tua. O le amaua mai lea i le evangelia a Luka e lua sifuru ma le lua. A mata le foi tau li tōru sifuru ripa e whaangata mai le foi upoi pā sifuru ma le ono. Pāwhonga maia o a pionga pai a le tua. Wa mali watu o ia i fafo. Wa savali atu i le maunga o olive. Wa whapea na masani. O muli atu foi o na so o ia te ia. Wa o atu o ia i le mea. O na whetala i atu le o ia te i la tau. Ia o tau te talo. Ne i o mai whao so songa ia te utou. O na maliu e se le o ia te i la tau. E pe o le tongi o le maa o na mamau.
Ona to tuli ai leo ia wa tatalo. Lo tamae a e finangalo iai. Ia e vesele ne ipu ia tau. Ai awale faya lo loto a lo finangalo. Ona faali mai ai lea ia te ia o le angelu mai le langi. Wa fa malosi ia te ia. Wa puapua ngā o ia. Wa atili ai lana tatalo. O lona afu foi wa pei o alu toto wa pau wifo i le. Wa tūlai o ia. Wa maua i la tou o mamoe ina ua ti ngā i le lofa. O na petala i atu lea o ia i ate i la tou. Se ale mea tou te mamoe ai. I nā tūlai ia, i nā tatalo, ne i o mai le wha au so songa i ate utou. Ia whamanu ia mai le tua i whaitawina o la nā fionga pa ia. Tu mau i ate ia lo na lava bi inga. Nei maso uma se ia o i wha lam. Ameni. O le bi inga o le tua o saunia. Falelatai le tuai. Le talo. Talo le whaftai. Talo le whatu senga. A momoli atu tātou manao I le tua. Tātou ifo matatalo I le tua. Le tua whafufonga tatalo I.
Le tua e o le malosi umalaba. O le tua e le aiso a matanga e le aiso ngā taanga. Awa o le tua o le babau e o laba i le wha babau. Wa tungu le langi ma le lalo langi i lau mamalu sili sili ese. Awa o e laba o le tua e ifo matuli bai i ai tangata umana e whaia i lau whatusa pa ia. Ai wha longo foi mea uma o lau whoanga pa ia i lau fio. O mātou o atu i le nei e fiafi e momoli atu le vi inga o le wha manu ma le wha petai. Awa wa leo toi pose lilo i le sila sila mai a lau fio lo mātou tamaa. Lo mātou toi pō mātou te pese pese ai. Malangi o vi inga. Momoli o mātou walo whaanga mori pō mori tamaa wa e bala au iai. Ai wha malo wha petai le atua. Papitai lo wa lofa malo wanga le lei. Le aso na le ila na moli mai ailo na sai whanua. Tau manuia mai le lofa maleanga le lei a wasa leo la wa fio. Sa e pui ma whatau nuina nisi o sao ninga whale a inga i le nei aso. Mātou whalongo longo po i le mātango pia o moli mau. Ai mai se. O le soifua au auna ma le soifua tautua o le nei tamaa. Papetai le atua i le nei mea alofa na e au mai le whanau ma le ainga. O le tamasa tautua. O le tamasa ao ngā. A le tamafo i sa whaatino lo pina ngalo. I so se au wala na e bala au wina ailo na soifua e ngalue ai. Pamalola papetai le atua i ngā luenga le lei sa whaia e lo mātou tamane. Papetai po i au i lava ina. Sa po ia i ngase o le tino. O whawhita auli o ngaonga. Ai maise o le tele o mea na awhia ai le soifua o le tama. A lewa mapu atu i o au. Langona le anganga whawhitai le atua. Whawhitai mea le lei sa whai e taefu i le nuu ma le ainga. Ai maise o le tausinga o le whanau. Ai sili lau ngā luenga. O lau ka le sia le tua wasa se fa tumu i lona lotu. Fia fai mea sili mo lau fio. Le tua lo mātou tama. Fa fetai wa e ami ana o ia a e totoi i mātou e to tele. A wala mātou i unga lea. Mātou te o umalaba i le tuunga mau. A e fa fetai le tua. I lo walofa la beai. E ui laba ina o lo fa tau to lia po inisi o tamaa. Ai maise o nisi o tina o le nei fio anga i ngase o le tino. Ai mātou te whaapetai. O lo maua pēa tala o lo whapēnao na pai mei pēa o awanga le lei mau au whamalo lo. E ui lava ina e leo ato toa le malosi o le soifua ma leola. Ia e whamalo whaapetai le tua. Whaapetai le tō wha. Whaapetai le whautautanga o le oa o le susia ma le tamao a inga na e foa i le a inga. A wale fati nonga o le nei wha moe le whai ngōpie. E sa ili ngata. Ai peta ile atua o whai ngōpie mea uma i leanga le lei ma le alofa o la wopio. Le atua lo mātou tama. Vi ia la wopio i mea sili ma mea le lei wa e whaia. E tele mana noa ilo walofa i le lanu e le lava i sa mātou upu. Alo bi inga o le mamalu ma le pule au au ma lava i fo i atu i la wopio i wha babau. Sili la mātou whaapetai o ke riso o le taulanga e tasi ai afe. Na maliu mo pupo ngai le sātau. To e so i fua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Leo o mātou manu malo whaatasi ai mai. Tu mau atu ia i la ua fio lo lava bi inga. Nei māsa uma se i au i le whaapapau. Le atua whaapafonga te tāloi. E le ai lava se tasi o i mātou e tonu ma ato toa. Wa nao la ua fio lava e tō tasi. O mātou tuli vai ma wha maua lalo. Se ia e alofa ma wha ma ngalo ia i mātou lau whanau nga sala. Wha ma ngalo ni wha le tonu taefu i le vā ma le nuu. Le vā ma le ainga. Le vā ma le whanau. Ai maise o le vā ma lau ka le sia. O ani o na sese. O ani o na wha le tonu. Le ua mapu atu i o ao le tua. Sauina o ia i le toto ke riso. Ina ia wha ma ngalo ina ni o na wha le tonu.
Whamangalo po i le whanau ma le ainga ma le nu. Ai mai se po le e kalesia. Pea whai wa iai po i se mea ua mātou se masasi ai le mātou mafutanga ma le tama. Iai lo uanga le lei. Wani whale tonu. Wani whawhita uli na tutupu. Le atua lo mātou tama. Oe o le atua whamangalo. Oe o le atua e te whapale pale. Ma e tali mai lo mātou tangi atu. E ala i le toto pa ia o ke riso lo mātou wali e sau ina ai o mātou tangata taito tasi. Ina ia vea i mātou ni tangata le lei mani au na le lei luma o lau fio. Le atua lo mātou tama o lau fio e malia ai o mātou mana o i mea le lei uma. Alofa ma e whamanuia mai i le whai ngā malanga si o mātou tama. Leo o mapu atu i o au, ia maua sona no koanga le lei le langi. Ia alu ma le manuia le whai ngā malanga. Tu ua foi le ainga. O lona fina ngalo ma lona loto lea i le whanau ma le ainga. Ina ia nofo wheala whana. Ia pa u se toa, a e toi tūlai se toa. A wale ainga ma le nu. Whamanuia foi le nei nu a toa e pau mai ona tua oi. A inga taitasi ma fale taitasi. Ia iai le alofa o la ufio. Whamanuia i la tau o whea ngai ma ngase ngase o le tino. Whata o tolia i ai o ngase ngase a maise o tonu a inga. Pa i atu, pa i ane, pa i fo au whamalolo. Ina ia toi whafo i sia le malosi o le soi fua ma le ola. Whamanuia suli ma whioi. Na i whanau whai malanga mai nā tunu uri le tangi mai ala. Ona o lau wala au pa ia. O le a inga a toa. I o nei tū te tele. Ia iai lau whamanuianga. Toi taimi o le mātou tamai le aso ata e ao le tua. Alofa ma fiso soni mai. Whamanuia. Ia ma. Whaasaonga le muina mea uma. Ina ia i umea uma i le vi inga o lau fio. Ae leo i mātou. Tele mano noa i o mātou mana onga. Mātou mana onga ua fōla sia ili nei fiafi. Whaatasi mo mātou mana onga lilu. Whaia lo lava fina ngalo pa ia ua nei whaia o mātou loto. Ela il suafo Yesu Kiriso lo mātou wali. Amen. O le bi inga o le tua ua saunia lau pipesi.
Ilo pui. Pai mi fa malo si au lu nei vai ngole piapi. Pai maile tu si fai tau aso le matu e whakasai. I le aso le nei. O le manatu au tu o le aso le nei leili tu sia lei. Fasino tu sia le e whakasai whapea. O taimi e li liu i nai. O taimi e li liu i nai. A ua maua le matua i le tusi sa faitawina le luka e lua sifuru ma le lua. A le fai upu e fa sifuru ma le lua. O fai ma matua e whapea. Lo tamae. A e finangalo iai. Ia e a be ese le ne ipu ia te au. A e aua le fai alo loto. A o lo finangalo. O lo tato iai pea i le vai tau ole. Vai a sapa ia. Po le vai tau foi o le whanga fulu. A wale anga ato i Yesu i ona popo ngā. Ao i tu waso whapene. E le whai ngō pie, matali ngō pie i langona o tangata so i fua. A wā o aso o le whanoa noa, ma le loi mata malingi. O aso o le ti ngā lofa. Po o aso e popole vale, ma atu atu vale ai loto o tangata. Ona o e sa pe le mama e i le loto o male anganga. A le ua tatala i le atua le mafutanga sa mafanafana. E le iti oa atau whaafiti fiti le li, whaola mai e whape mai. E pei o upu o whai nei mātātou matua e whapea. Louta mai, a e fina ngalo iai. Ia e abe esele ne ipu ia te au. A e aua le whai alo loto, a o lou fina ngalo. E le ma whai e se tangata so i fua o na inu le ipu na inu ai le whaola. Pai mai upu a wha au tu i ei ma whaupaunga o le lau. O taimi e li liu ina ai. E iai taimi e li liu ina ai e le atua aso o le soifuanga wha le tangata. E masani o na tātou wha longo e whapea. O aso walelei. O aso foi ua masei. O aso e tangi ma whanoa noa ai. O aso foi ata ma pia pia ai. O na moni ei leo upu a le tasi o fatu pese lau i loa. E whapea. E ua ngoto le la. Wa mafoli le masina. Maunga o kile po ai. Na tangi tu i ai tā vita. O upu e wha ilo ai le ti ngā lofa. O upu e wha ilo ai le wha noa noa lo lotu. O na o mea e tutupu i le olanga. Ile tusi sa whaitawina. O lo whape mai. Wa sa vali atu Yesu i le maunga o olive. A wā o lana masani leua. E masani ai. O le alu e tatalo. Whai mai ua muli muli atu poi o na soo i ate ia. O na lato uo lea i lea mea. O na ia whetala i atu lea i ate i lato. Ia outou tatalo. Ne i o mai le wha oso songa i ate outou. Whai mai ua maliu ese o ia. Ia te i lato e pei o le tongi o le maalo na mamao. O na tō tuli ai leo ia ua tatalo mai a whape atu i lona tamaa. Lo tamaa ei. A e fina ngalo i ai. Ia e abe ese le ne ipu i te au. A e au le whaia lo loto a lo fina ngalo. Whai mai ua whaali mai le angelu le atua ma wha maalosi i te ia. Ua puapua ngā o ia. A ua tili ai lana tatalo. Ai wha mai o lo naafu o pa ua e ele ele. Ua na o alu alu totu. Tā lofa i puapua ngā. Bati ngā ua amo to tasi e Yesu le paola. Wali liwina le atua le matango pia o keriso i le sa tauro mata ngā ma le inusia. Wa whaatepa le atua le au soo i le o ona matui tui. Ma le ti ngā o puapua ngā o le awhea ngai ma Yesu. O faa lia i lona afu o pa uifo i le ele ele o pei o alu alu toto. A ua tili ai lana tatalo. O ile o faa i loa mai ai. E Yesu. Lona talia ina. Ma lona usitai le fina ngalo pa ia o lona tama.
I oe le ai ngai, ma le whanau whanoa noa i le nei asu. Le ua alu Taefu. Lale ua fuli mailo na tua i le toi foi mai. Alo na mana o le mo o tau le whanau ma le ainga. Ia o tau whialo whani. Ma tō anga e ta talo ma whātua tua i le tua. A wā amu ia Taefu ia. Wa fe tau ila na malanga. Ma le vai tau o pua ngau Yesu. O lona wingala. La ua sao whai mai le langi. Ma pese fia mai ai. Ma baba ai mai ia te utou. Pe tau te whaia le mea na manao ai. A wā le fina ngalo fo i lea o le tua na awina mai ailo na alo pele o keriso i le lalolangi. Le ana whaatau le vao le langi male. Lalolangi li sa tauro matanga. O na lima na tutu i whao. O lona i tū na sasoa i le tau. O le pale tui sa i lo nao. Le ana tanumia i le tu nga maupongi sa. Ai fai mai na sisi a ele fua o le manu malo i le tafa wata. Ina ua toi so i fua manu malo mai le oti ma le tu nga mau. Le ua tātou manu malo fatasia. Aua la ia tātou te whanono. Aua tātou te tangi. Aua o lea iai le wha moe ola. O le toi so i fua manu malo mai o keriso i le oti ma le tu nga mau. E wha mawhana whana ia i tātou. I le suafo Yesu. Ameni. Lea, sao nia la poi pese lea, ia ona pese atu leo le matou, o poi pese in matou pese lima sefulu, ia ona malolo waile ni vai ngala piaf, si malengang whaaloalo.
au na usiwa le ria wao ro fa mai ya le puede fo mai isi ngai a fai pese ro mai o malu le aso ka ngase ngai ku ngai ko raiga e nei se me ke o le po e pese le po mai li pas ku ma ko pese le po e po ya u le bai le a ko pe ma ko pese e ko ma ko mai ro ro ai
Hallelujah.
Le tātou whai uri te talo. Ia I lunga lau whanau umai le nei fiafi le manuia ma le pile mua o ele atua lo mātou tamā. O le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou wali. O le mawhutanga le mawai malo lava nganga paia. Nei maso uma se iau o ili whaapapau lava. Amen. Yeah. Mga kumiyaya fiafi. Bawa mafuak le sudai ngare mafu kompetisi. Angaya fiafi kaya Oya maudung ngai kurai. Ya aku polo ngat. Ayo kere kolom top kaya ku go. Ai buang bako papoi baru pisang aku mengenai pau flop. Modelo flop ayo menangi flop. Lele menangian bang. Waktu air malu dah kau malu long ya kan. Orang lagi ada boleh bawa penting kau dengar kawan. Orang dia bawa permata Himalaya. Yoi gai bau, dan pergi air. Aku mai bau lokum aku air. Orang dia bawa permata. Yoi pergi bau aku am bau. Kan makasara. Dan makan gua. Lalu aku tinggu. Buka pihak awak. Wala leo langian makan gua. Yang kau kamar kau biwai. Yang memang malu sama. Kau suya terobos membawa. Wala, buat malu. Kalau ya kan, jangan ya kan. Le fui era fogo, tu mal. Lá na casa eu não me fa. Aku fui mas na cara pau. Bau já que eu para na casa. Oi, Karopa. Le langia la vale boca, pek. Nengal kawan. Dia orang yang bau kan. Panggil. Leo sepuluh pai ngah. Você fica ngalo ngai pura pai. Dapat pula pai kau kasih. Yoi. Lewa ambia kan? Ai kuat kok kene ku ai. Waktu tu pai. Apa dia? Dia yang minggu ba lo pak. Yoi. Oh nyai semua ngerti lu pak. Banda. Apa dia? Terus dia makan, berbayar ngai. Dia kampanya kuda semua awak. Berbayar mau rumah le pai. Aku silaku berbayar. Awak ke aku lo bang. Aku faham, nak pulang. Boleh kau nggak sekolah pun, kamu bilang, semua. Ya waktu kalah, pada loh, pada jom, ya, boleh kau nggak ya? Oke, anak lima ya pas, ya sokai udah jom ya kan. Ini dia pelau kalau mau kai. Kalau dia dah kembali semula awak. Yo. Baik. Ya, kau ada. Kita jadi tak pulang. Baik. Oh, mas, oh, benar. Ah, tinggi. Ya, cara apa betul. Dua sebab kau kalang kan, anak kau tu belum sah. Sering dia, kau yang ada mai, kas dia kekala. Baik, tu. Awas selalu awas semua awak. Mal ni ai. Dua sebab kau kalang. Ya, nak pun dah kan. Baik. Tu, dia bawa kau tu yang sah hari hukum. Dia bawa kau bas, kami kau sebab kau kalah. Mungkin dia. Wah, bapa lo semua pasal. Wah, saya sebab penguai dari ilang semua ngari dia ia malang.
mama malu kawa tai ngai ke ka fiu no keu ye no moli le ra fa kai pa bo bual fa kai le sunga le yawa fa kai mo lo por fola le asias pa i mele nga mo le ya la fa ma mai se pa ko yo moli le ra fa kai le sunga le yawa ka te nga le asias pa i mele nga mo le ri ya ainga wa kasi ko le ko sa la ngonga le sia bal ma fa fa na le ngia tia ya le nga ka fo india yo bi ni ngor ngia tia o le ko la ba sia fa long o le ba sia fa long le ai le ma ka mo fio vinga la ka mo fio ba wai le tia o ngia ai ngia tia pa kai la fa pese o Siufaga ma ka mo fio ya wabi ngoleni ka to ke serwa ama bonio le nga pa kai tere to ko wa le lei le ge atia la ka wa fese me se foi lo por fola so pa le ni wa lewe kala tonga kan ka pa kai lo ko ma ir kamar ge ai ma le tema ya kai o le ri pakua depois o aula se nem paia ya mas o mundo le maco nga fa kai tem lo ko wa le i le ge tia ko mo lo ia nga pa tia o mo ko nga ku ba ko mare ya al su mare di ya pole lego fa lo se kam fa ya ku ya Taefu Pilitati wal pa ior ngai ai na wala ta kabari dia la suma le dia oh kai sa sangi ngai ya siap sangi ya mau bawa sudah mampu saya Vai para o vosso oficial, vai para o Scriptural, ya, pakai mobil, dia walau tu kepus, lu kali dia ni, tuan-tuan, sungai, awak lo kau dia like kuare ada yang ada ni oleh kau pare la usuma ada dia awak kalau kau soleh dua itu pun rumah lima ya saya tapi mana dia awak, sudah anak-anak kami ada ke Sumai ya, saya pasal selai, bawa permat ber, ya, ayo ada Malaysia mana presisi, banyak kali faruan ya, mau ini Malaysia mana ayo ada kuat, kalau banyak anak banyak, makan, oleh tak kemari ya. Ada bagus. Baik. Dia boleh kari sipok. Baik. Ya, semua sudah masalah. Baik. Sudah pancua. Dua ya, mesti sipok. Baik. Ya, sekali. Jadi ini naik komar kepus. Oke. Ya, oleh komar ya. Naik oleh kare. Ya. Oh,
Đây là cô bà ông để làm đào đấy ạ. Đúng không này? Apa kalau aku kebak? Lima ya, cukup. 2 siapa? Ya oleh Paus oleh Kalesia 5-10 ya kaya 2-10 isopo Bang, yuk, pasnya senior. Hai keluar, pasnya. Hai. Hai. Ya. Kamu pilih main video ni kau ingin? Ya. Bang, hai semua ni dia awak. Boleh si bayar orang faham awak. Dia lah, malu macam ni. Hai. Abang ada main ni, dah sampai. Ai mau ni dah apa kai kai le rumah yang cuma dia wow masih boleh dah kau bayar kau pesen hari ni mau ni dah apa kai ya maksud ada dia wow mau per kofa war di au mengarwe ngari mau tu ada kau pesen si sekolah war ni mau boleh ni ya. Aku yang dewa, berbang. Berbang. Kopiah. Oh ya. Dan kau musuh baik baik pulang baik. Kau kan mer pesere kasih ya sudah fakir fakir kau boleh video. Ya. Ayo dia, ya. Dia lepas fakir. Tahu kalau. Ya. Ya, mengaku dia siap diklaim. Dia orang kecil sesuatu walupat. Dia mau find out what I'm balik berkait. Now, tanpa lagi pun ngaku lagi. Ngaku dia mau find out what I'm Wan kalau lu nggak ada kita mai untuk ngaku dia siap diklaim. Ayo dia kawan ya, semua yang lagi semua awak. Ayo mau lu ngari kali siapa pun apa ini. Ini sesuatu yang nang pakai. Saya pakai lalu dia lu nggak lalu Aisyah. Apa itu oleh Asyik? Coba kongas mesti au gitu. Ya, ada pisau sudah sih. Kongas sih. Wow. Nak dari dia biar saus dari kuri. Ngaya dari maku mengaku kain. Ayo bapuli. Ayo bapala. Kemudian pukul wajib itu mana suka? Kalau iya kalau. Apa ya? Bangun di luar rumah. Ya, kalau kau makai, makai. Ulur makai pungan sampai tu pak awak jangan tengkar kita makan awak. Baru makin sudah Skype. Baik, dia sudah kau bayar. Sharing bayar ya. Baik, kemudian yang ada saya tahu yang aku dah kamat. Aku makai.
Ya, bawa ko follow fiunga. Bawa lo lang ba super. Bawa ko pa super. Makai mengai kur ka ko lai. Jadi mengai kur man. Bawa lang so kur sunga wa. Wa ko sunga lai kur ka ko lai. Ya bawa si bawa Maria pe yanget bar lang. Ya bai pe segi. Ya oro le lo pore. Ba ko le mo ngel ya. Ini kau fasilia sama kau kampala. Aku boleh nak kau main di Palembang, aku kau mau ni lah. Aku kau mana di mana di Jawa. Oleh wasa aku ni, air nak gaya. Nanti nanti yang berkau kau mafkama, dah wala kikua. Lepas iPhone main lesi. Ya, aku pakai lain apa itu nak syamua. Aku pakai kalau ya. Yo, main lapor kau ya. Aku masuk boleh di Jawa. Maria boleh. Ele fala o dois, se ele faz, você pensa, se ele faz, dá uma marra aí. Kau boleh lihat mana ikan sini baik baik baik. Loa I feel in my own love ile vai pe o upu le muanga ngana se ilunga ete mo ilo fala pe malulu te mo e mafana fana pe o fea ole nei la lolangi te au mawai te mana tua lo atu no umoni se ilunga e te toe fo I mai ile lau ile na fo I mai ele tua fai mo tofi Hoe Samoa
ia le leo, kai ma, o ka porpoli la inga, ka whero iaku, ka waloma o ka kalesia, tonga le kopo, ia ka whewhoile, kia mai le wharoronga, ia mai sa le whawa, o poi o ka kalesia, ia mai o makana mai o au, mai o peso, mai o kio mai wharoronga, Ja. Okej. O Paulo mau ngafa mau ku tele mau ku kaulang ai wa kamara ai mai mo dai parol fa koko ia ka ka koko wangi ia soma ia soma pa mo e sa ka ku ia nga kole te lau le ngai wa ku no vale koko ia mane ka ko kalesia wa pul ka mo ko e pe o ka ko ma ko kai ni pe ala ngam farol Yo la ko ye fiso mo ngala mo muang fa poi poi dia fa lo fisa ko po malanga va pa kulon moko ko po wali yo le fa lo longa ya kef mo pa yo lo ko wa sa kef pa ia la malangi la inga ka waanga ma le la ko kam la le ko o so ma ko leu yo wo umaunga kala la so mali ngi ya fiaf mga o le aku lo fai bo pidi yo nga ida unga mo fa mo mo walis yo mai le fionga fa lo longa mo ma ko sa mai ma ko ke ku mai le ma ko ka wa we fa ma fanga pa ia la inga wala fiong pa ia le aku e fai ma ru mo ka ko ainga ma e ia fiaf ana ma ko langi le vinga le ia nga saung ia le kalu ele so sangi lua le fiong a mise ia nga ku aku le se ma fofonga fa le ngang melangang fa lo
tamai o le langi. O mātou iai le nei tau afi o le mautonu. Ma le whimeme ai o mātou langona ma manatu. Ono le sili ese o la ufio. E ngata I lea le mātou tamai. Ono le fotua I mai o le pongisa. A o loto le toi pea lo wanganga. E fisosoani I loto mafatia ma loto whanua noa. Ono se to esea. O le tama sa fesili iai le tofa e le ngata I le ainga. O le nuu ma le karesia. Mātou te whawhetai lo mātou tamai. Ono le tele o awanoa. Ma tā lengi mā ngava sa e whaangava aina ai la o amna. I le tele o tausanga sa ngalue ai uno wa iei tongu le ainga. I nei a fotua I malama o tae au o wale whanau. Umato iai le nei tau afiafi le mata ngofie. I o fua I o luanga le lei o lau polo whasoa. I le ngaruenga sa fita I tunga iai la o ona. Le a fionga I a Taefu. O le sa e awina mai. E ngalue I tutono le ainga. Ma whama ite nisi mea le lei a wā oe malau ngaruenga. Mātou te talo na mātou tamai. E uilawe na mātou wa aia ta whasio leoti. Ai wa e sisi lawa le fu o le manu malo. Ma e whawhiawhia ina o le tangata ngalue ma le tangata whamaoni. Wa e uilawe ina pupu na sa aso le ola. Ai mātou te taitonu lava. I le tongi ola sa saungia e lo walo Yesu Keriso. Wa whailea mata iala ia I mātou. E I lawalai na mātou uti. Awa una e whailoa ia I mātou. Mātou te ola pea. Pe ola pe oti I mātou. Whanau lawa I mātou o lau fio. O mātou iai sa minga amata o le afionga ia Taefu. Mātou te momoli ai le anganga re whawhitai. I le soifua au na ma le soifua ngalue. O le tama ia Taefu. Sa fesili iai le tofa. Ma le whautautanga e le ngata I le ainga. Sa whamatua I tumu fo I nu. E le ngata I leo le karesia. Sa ngalue puno wa iai. Ina ia maua se awanoa. Toi fo ia tuai lo malo e whababau. Wa pena e whitalai mai. Le au na le ie ma le whamaoni na au whare maia. Le fia o lo wali. Mātou te whawhitai le mātou te mai. E ulawa ina to e sea le te mao le ainga. Ai mātou te tonu a fia ma oli. O suli ma feoi. Ona watu tupu mea. Mai fua ana ngā ruenga. O a mea mata ngofie ma fe ilafi le ainga. O mea ia sa moe maa natu I eile te maa. Ma turi vai atu I au luma. Na ia tino mai nei wha moe moenga a ware whanau. Mātou wala au mātou te mai. Saunia se no fuanga le lei. O le te maa I a Taefu. E ilawe na motusia le mātou mawhitanga I lare tino nei. E mātou te tomu mātou te mai. O lo soifua pea. Le te maa I a Taefu I lale anganga. Tau lawano na mātou wa aia I lare tino. Wa lemba whai o na toi whaatino se ngā ruenga. O no ua wheta lai mai la wa fio e mālo lo atu mai ngā ruenga. Sa whita I tunga iai. Le tama I a Taefu. Mātou te talo. Ia iai lo wanganga I tonu le ainga. O alo ma whanau.
Sa tangi mai ala ono le fia mafuta pea. I le toe aso le tamā ia Taefu. Ia maua pea i la tau le fia ma le oli oli. Awa o se awala sili leo na whatau waa wa e saunia. Mātou te fo i atu ai i la ua fio. E lava ina pongi sai le wa ai ale tangata kerisiano. A o tu atu le natu nga mau. O lo iai le fia ma le oli oli wa umana e saunia. Mo i mātou o lau whanau kerisiano. O mātou te talo, o mātou te mai. Se taimi e whetalai mai e ala i lau au anga la a fola se upu. Le ia vea se whatu e pa ui se ele leina ia tupu maola. Ma ia ina e nganga uma lo wa fio. Ma lau ngā ruenga tau ngiola mo i mātou. Mātou wala au o anu. Mātou pespesenga re nei waenga rea fiafi. Ia whapea o na mafuta mai pea lau nganga mo i mātou. Ia whapea o na mātou whaatino le nei tauranga pesi. Le nei a fiafi. Mātou wala au i lau fio se e whamanuia fo i ainga ngalua. Ia maua pea le tofi le mu ma le oli mai lau fio. O le mātou te talo o a nisi mea mun mai le toe aso le tamā. I le aso a tae au. Ia lofa mai e whaalaulau ina. Ia maia se tau le lei. E whaatino ai to sauninga o le tamā ia Taefu. Whamanuia ni nei potiputonga atoa. I lalo ifo le nei manu. Whamangalo fo i le au auna ia Taefu. O ani o na whale tonu. Ia lofa mai e whamangalo. Le tamā ia Taefu. Whamangalo fo i matou uma. Le matou le tonu ai i o ruma. O le matou te talo lea ma leoleoga ia latu i lou warupele o Iesu Keriso. Amen. O se mapafonga whaleanganga ua whai ma whiaua nei a fiafi. E moa mai tusi a ngā luenga. Ngā luenga i lua se fulma e tasi. Ano na whai upe se fulu. E o se fulu ma le tolu. Whapea mai. Wa tele aso o mātou no nofo ai. Nsau ai leo le tasi pe o wheta mai utaio. Wa kapo le ingoa. O mai ia ia te mātou. Na toa e leo le fusi o Paulo. O fusi ifo iona lima mo na vai. O fai mai. O lo whapea mai le anganga pa ia. E whapea na fusi Jerusalem mai utaia. E tangata e ona le nei fusi. Malato tu wati ia te ia i limo nu esi. Whalonga atu i mātou i nā upu. Na aio i atu leo i mātou. A toa mai la tau o lea nu. E aua lea ruae o ia Jerusalema. Aua tali mai Paulo. Toa te whtāngisi mai, ma whāti ngā tele mai, lo uloto i se au. Awa, o sao ni lava au. E le ngata i da fusfusia. A ia uoti lava Jerusalema. Ono le suafo le ali o Yesu. Te iloho manino le a fiong pa ia. O whai mamatua le nei a fiafi. Le tala e maasaniri. La apostolo Paulo. La apostolo nuesi. Ma ele tau silingia lo tato mam lama ia fionga le li. Le tangata le o Paulo. Sai ai le whianginga tuai ia Saulu. Le saua aina le kalesia le whainga fōu. E na suia le li ilo langa, ma suia le ingoa ia Paulo. Ma filifilia, ma whauwine a vea ma apostolo le li whainga fōu. Tasi le apostolo sa mawae, le ngalua e ngaluenga le li. A tato whaitau le whainga fōu e tele tusi a Paulo. Le pine na ma le moli mau na inga luenga Paulo. E wha mai sa au iai Paulo e nu esi. Sa ia la ngona ai tala tangata
o lo whapeifu, o lo lama i utaia ma Ierusalema, e whao o leo ti a Paulu. Ona mana o leo Paulu e toi fo Ierusalema, a o iai nu esi. Ti ngā le whai ato lau sou, ma lau uso, na ngā lulu e vatasi mo Paulu aua. E whai mai sa mana o lau Paulu, e adua Ierusalema, o wā na musu ia e le nganga pa ia e toi fo Ierusalema. O mai wa ui atu i Efeso, ui atu i tu i wā, o na whaafe ai lea i nisi o lau soo, o la atu mafuta i aso e tolu. Ma toi whaawaule malanga Ierusalema, o taunu atu i Kaisavia, o na whaafe ai lea e Filipo, na malo lo ai lea i aso i onu. O na ia toa ai lea le fusi, ma fusi ai o na vae mo na lima. Na sili mai leo la huso ma o apostolo. Paulo. La ele me o fusi ai o lima mo vai. Ave mai le tali a Paulo. Tote lo ea o lo sa ili Ierusalema ma Iutaia. La tote pu e ati au. Ma fama sino ina, ma tu watu al fal pui pui. Ma fasi yoti ati au. O te loa e whapenar so i whanga o tātou iai. E leo le vainga ea nā alo vai ai so i whanga. A o na matua so i whua tangata. O maua i mai retino. O fusi. O ave so o le whale mai. E siaki vai a so uma ma masina. Ai se au. O whaasolo na matua. O whaasolo na matua ngā luenga sa i o whaia lo langa nei. E te whape nā la le uinga le mea sa whai o Paulu. O wawe i loa watu lata le aso e maliu wai ma whasi o tia. O le whiauna mo tātou le nea fiafi. Te le tātou o fusi, ma ave le whale mai. E maua mai na o nā le wala ma whasi tangata. E lea o le toina tangata lea e pei o Paulu. Mai mau o leo langa i mea la langi. Ar tangata fusi msai tia le o langa nei. Tangata sa pe tau i whawhita auli ma ngā i e whai ngā luenga le li. O tātou i ai le vai tau oli ma liu al whaola ma lana tutua e mai tunga mau. E leo se whiau tāua fo i lea mo tātou le nei masina. Sa fusi ai manu al whaola. Au wā sa mawhatia o no tātou mo tātou angsala. A se vai fo mo tātou e tali ai leanga le lei al whaola na ia maliu. Pele o tātou tu mau ea i leanga sala mo tātou whaia mea lalangi. A le vai fo na whetalai e lea li. A whai to te ale lofa mai a tea. I o tau tausi mai au kola inga. Tasi ne le apostolo Paulo. Tele ana fautuanga na ia fautuina ai lau pa ia. I le mta upo e lua sifulu lon whai upo e lua suma tolu whapea. A o le nei, o lo mori tino mai e le anganga pa ia i lea ai ma lea ai. O lo whapea mai. O whetalai mai no noanga upupua ngā. I atia. E o te le mana tua se tasi mea i lo lava olo. O te le nau i ai. Se iau wha uma lo momo e ma leo di odi. A toa ma le whaiva ua umbaua mai le li o Yesu. O te mori tino atu le tala le lei. O le alofa tu noa o le atua. E leo le whiau na e whamarasi au mo tātou le nea fiafi. E mai Paulo e re nau lona ola. E ta moe puno wai ma leo di odi ruma. Wawe i loa i ai le aso e totu wai e tunga mau. E tau i ai ngā luenga na ia whaia leo langa nei. O te iloa se whiau tā ua lea mo tātou le nea fiafi. Aua ne fusi i tātou i mea lalangi. O le ala uinga le fusi na whaia e Paulo. E lea au maia e le li o Ioska viso marona popo ngā tia e fusi i tātou. O na le ai leo se manua whale lalangi tātou te manua ai. O wa e fusi tātou i le alofa tu noa le atua. E fusi tātou le alofa o ke viso. E pei ono muli mawai mai ra apostolo ne ia fiafi.
Ia ngalelei le atua le fiau le nea fiafi. Ia ulu tino i o tātou loto ma fina ngalu. I le tāua mo Taefu. O umba ngaluenga na ia whai e Leoleoga nei. Tāua mo tātou alo soifua mola. Ave lo tātou wole ati na e ngaluenga le ali. Ma i o tātou savavali ma le tonu ma le sao Leoleoga nei. Na whae e hina le tātou peo polo. Na mai polo o tau le lei. Wa i o ia te au tau sinonga. O tau fi mau i le upo le whātou tua. Te bole wa watu. Na fionga le ali e moni ma wha maoni. O le vai sumba li e fo ai o tātou loto ma fina ngalu. I mafti yanga Leoleoga nei. E whamnia mai le atua le nea fiafi pa ia li. Ainga nei. Na i o tātou maua le mawhana whana modo ke wiso. E pei ona tātou iai le vai tau i popo o ngā le whaolo. Ia vea mo tātou mautau ave i aso uma na i o tātou savavali do pumoni. O te whaiale nei mawhawhaunga whailangang i le suafa Yesu Kristo. Amen. O tātou vi ingo sau nia lau whaipesi.
Commemoration. Siufaga maka mo fio ka ko kalisia le au pahia ko la ka ku le ya tuma e popo ya ma yo mo fa no ya le la mo pino so ki ko te pa ai no wa au fa mo ma se ala o fio ngai le kalisia no le kalisia sky ai ma ko no ai ma ko vingalo be venga rio na ko ma ai ka se so ko pese ya ai awai ya
mātou tamaa pa i ai o fio le langa. O mātou fia lava le nei afiafi mātou te langi ina o vi inga. Mātou tau lo wanga le lei mo wha maoni o mātou soifua ma le olo. Whai wa marie, whalongo o lau fio, vivi inga mo whampuranga nei afiafi. Tau ia se vai, tafi se ai o mātou loto whanau noa ma le mawhatia i mawhatanga. No le walau pa ia i lau o ono. Mātou talo i lau fio, i ai o whamnianga i la inga. Ala mo whanau, ai mese o suli mawhioi. Pa ia inga na lua ai mese o tamari, whaila unga la inga nei. I o lātou moa le loto teli, ai mese o whato tua i lau fio. Wale tau si eino a inga le nuu, ai mese le kale sia. Ianga le mai a nea fiafi stai mi mātou tā. Tu lau ina i mātou lauanga le lei mo whamnianga. Amni e mātou le nea fiafi. Ia la inga nei e mese o sauninga le aso tahi. E whala o lau, e lau o fio pia o lea. E mese o le aso tahi au i fufuanga la inga nei. Mātou whai ai nei whamnianga mulawa. Mātou ole atua i le nganga wha mo lalu. Le swafo Iesu ke wisu. Amen. Alo, whakakai. Pea mako o lewa. Wakao koi. Bangar tau ki ama. Ai wanga me kua tau fumo mai atua. Lewa, longo i longo a. Longo le ngai ama, longo le ngai tea. Siufaga. Ia male wha malu si au te o ngai ai ngai a piafi. Wha fonga kua. Al ngai kua la inga. E ngaka ilea o alu kwa maua. O le kamaa. O whai rangi le mawhai malanga. E ua mlangonga le. Loko, malosi. Ia male a ngaka whakakai lea kua. Ia o ngā le wha malu si au te o ngā. Au mai le msonga le koko. Ngā pangaku lea. Ia momoli aku ai e whai tui o le gei ainga. Ia i inga. Kais pesenga i le ngaka lea. Ia au le upu whalai au te o ngā inga. Ia, awai. Ia, e kalai kawai. Ko mangakua. O lava pakokesi. Ia, tai. Ai ngai e ka ko munga le ka siene. Tenga ko ko ngao le rio le kupo sau. Kesi aka vika suia e pa i monti. Kupo lo fia ma ko maro se lo kingo. Ara yo ma ko vai. Ma ko ke pese. Te va maro se yo e. La maro se yo e samaro ko kingo. Ya ka pe foi ya. El paio la. Amigo, ko pa pa kama. No vai ma ya kan. Tanya ko makaya. Ko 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 ma ke o ke. Ara. Awo ke kai la pi. Ai. Kau vino makara. Kau bang pai na ko sa ko. Ai. Ko fa le ro ko ai ma. Ai. Ai. Paralo. Tu vale poco lo veo más paralo ma. E parecia malos. Não. Ai. Ole. Ela mora em Calicia e não se tornou para ir a matar. Oleh, ngawak ke aku rumah kau pakai. Ai, kawai. Apa ngai ngai, cuma koko baru kapal mana kuat apa iya. Awan kuat malu election ada, kalau orang aja, ya, aku tintiu aku mai, kau yang separo desi, kau diori besar separo orang, kalau ada ni kuat lalu le, sao kan, ya. Mako kapeno penga mai ai ya pikai de ai ono mesi ai se kusau kai ku ei pa jawi Ya, eu na kalenda ile ai oa ya isi ia ngai tu tuang ya wale ya maro la kio mal maro
Ya. Saya makobali ko. Kusira. Bakore bako fungara ang mga ba. Ay. Iya dia ko pai. Ay, no kaya ko pai di Paulo. Bako ka tena kuai mo dongan ko pa hinga. Ngaya awang ko yang salah. Ai, o fiu ko ia nga. Meron pa rin, ako iya waso nga tayo. Mariafe ka na amawan nga yung di. Ay, maron siya ko siya. Meron pa maok ka na, sinula ko niya. Ya, kung ako. Kung ako nga po, bukas kayo. Ang alilili ako Maria bawa semua fuangan leo le fioma fuanga. Bau le kapala ni aiga. Ano le awo. Para me foi que se apoia ali. Ya. Ya. Nabanga. Kamaro kalai kawai. O leo foi no kalai nga ma foma ka mori le fioma ile. Para longa. Ya ai ale suol soma le kopo. Ia pare pai o le tane si. Kawai, i leo koe whai mo whia ke mai ka. A o rau kou sinsila ka mao le ainga. O le sa wha makua i kungu. I le ainga i whakawhala, e ala sa whainga o le ka kungu. E ala i whalolonga. Whawhatai keni, o mori i whamaro, whawhatai keni. Lelo wa kakala na konga lea, le konga ko ia. Le whamemero iai, le ngai ku, ia mamako kausi foi. Lea wa kakala, wano ko mangapu i aso, fia o kamai a kaefu. O le se lengi lea, ia, sila le langi i lo wanga le lei, ala i le fuai. Ia o mako whapele pe o ngai whakalai ka wai. E a rofa, o mako ngei, o le ngei marolosi, ia a rofa ia i lau whakalai ka wai. Ia, o mako whapele, whakupu o mako hupu. Ia, a rofa lau sunga le papo la kau mawhaiaku ia. Tema pa o mase da aiga. Ia. Kai papu, kai loko o ngaku nga renga. Ia, ia mamsa. Ia, sua kan sua. Ia, ya, kalau buka ini ya, dah buat pakai pusat. Ya, kalau faus sudah langsung aja. Ya. Dua pusat pisau pun 5, ya percaya. Ya, kalau profile ya langsung aja. Ya, pase será langsung aja. Ya, langsung aja. Falolonga la ufiong farmao yo kan kuat ya albaya la ufa kembali dia baik aku kemalu aku ya monsa munyak ya bukan kuat ya, oleh buka ini awak pakai pusat. Ya, fausok
Dua pusa pisupo. Por pusa ia. Ya, pasti si Leo. Yung si Leo lang film. Parolong. Ai, ya. Ya. Ya, ko fale ala o film. Ya, saya le parecia aromaya. La kamufayaku. Kaya fumagai ku lainga. Ya. Kalau kau pakamarinya. Tahu apa aku? Pakamari. Di paran ini masan. Boleh masuk. Como yo le bajo de pisa y voy. Me estaba que mi colde era una que me estaba como Si quiero sacar con luego una fulcala. Ya. Ya vamos a Sua persua. Ya, oleh ukai, ya ufak tubuhnya. Ya, oleh fauso. Lima ya pusa pisupo fase fulu ya kuseia ya bahwa oleh saya mau lau dia 5% pisupo se furu kusaia Ai, goi na me foi aí acho. Ai kau me ale na ole asi me na ole e pa mongi ku ma me ta pai. Ora ka mama ko lewa pai lagi na ko lawa Ei, ai. Lo ko precisa ka mama ko. ya lau sumber lewa lau desa ya kalau pasal selesai aku taresia ya sangat boleh oleh ua kako kamu mai sinu yo kako mafkanga kawai wa ne foi le fa ba loro le fio mai falolonga ya mai se foi ole so male kopo ya mai se ia mal le parecia ya o mako fa pele ko mo moli aku fa sekele kawai ya ikula ma uma ese o ya ya fiaf ya la Siufaga maka mo fie ua fa mafa fa mai mai le ko le aima ya o papelea ole ou mafukanga le wala kusu ya o bo vai mafukanga le na kwa Lai lor. No me la que fa pa na ko le me. Ai me manda que le lava. ya mako upo fo ya le anga le lei o le kua ile
ai ko le kalesia la usunga le kofu ai mai se palolonga ya mai se fala ko au Falelatai kawai ya ma ko kalo au ke sa quiero sai se kai mi ba au na ko la oi ya esu ya fainga ku mo fa vai ko pe e ngalo o le ko fa le o ngalo le kalesia ana Right. Lai Lord. ya Lawa pioma. Right. Saya kan. o le si vai o lo ma au ya o le o ka o ko ngi e fai mo ma o la o le ma o la ai na le fio ka fa lo la fio ma ka ya mo ke le ka le ya pia fi fa su sa ya pai so lo ke ga la ma ko wai Awa umaro na ano mako. Kai kele ya. Le umaro ko ma au. Mako ka dia malanga ka. Taefu. Ole kale sienge. Al polo le kale sienge. Vele tenga kuya be. Mako kele ka dia mele na ko na foya. Para vandia be. Sako ka dis. Kai kele la ko faro algo para yo mako ua. Quiere, la cojo ya. Fama ya. Wow. ya Ang nilay kuwa, pamangwiya, kapimara sa yung mga pamangwiya, ngay kuwa lain. Awang isoro suwete, ngawo koko, uway kulay na sa kayaw. Ya, awang isibali sa kayaw. O koko pala, ay ngol koko awo sa kuwa. Awo sa mga isibali din. Ya, layaw, na pangkuwo, na mga karyo koko. ya ka mo ia ka pe ko wai ka pe mo wai Kalau yung wala, kalau yung wala. Iya pa yung pagkakaya. Susulumaya ulama singa Sulungiat tuway ita Aofa solo na faufaunga Fepula fima fitu olelang Ang imalu may limatangi Ao utu matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele Walele matu For Lo utama pelena For Tatoy fieva aya Tatoy aya tu Isi o tina Popo feo eia Tamaya talasio el moda bai Te feel lang unanuli Popo feo eia Tamaya talasio el moda bai Ultimate natuur lang masan Pia umanu fiafi Fa'ai u ise upua popo ai Ite fai mai lava e alofa Alofati so seta
see. Po o feo mai ai le nei lalolani. La ufana pele no, o to feel funny. Mana tua latina pele no, long mali matangi. For no utama pele no, for to feel the aya, to feel the aya too. Is the otino po feel ai, to my tell us you in the mai. To feel on the lonely po feel ai, to my tell us you in
la fo ko la bagai la sala Tola ale tu mawas ala de ne fiaf ale au ta otu lava pa ia iona I tu tele o soli tu inai ia le pa ia man mal ane le o le mota nei fio ai le falo longa le fio ngai Taefu o tu ua le malo ina o bala au ia le tua la ia ile tu langa o e malinga tete wa o lea wa lo ngalule au mwenga le tama sa tunga fonu au fatu lo wau paolo mangafa sau sema wale so mal famo mo tu lo lava ai ole apa tonu ia le male le tautai ma ave o fai vovot wale sau mai sion tu aso fa pene tu aso le ualo ma le loi fonga maling e mai na o sau fo I mai mose mai lunga le maunga tu mai ai le tu la fon ona la ngona leo lo sau mai le fa potonga le nu o Israel e mai le upo Yosua ya mose o le leo o la ngona ina o le leo se taua o lo tu ai fai mai le upu mos e le ai e leo se leo le manu malo e leo se leo le malolo a o le leo le pese pesenga leo sa afia finga ia I le taimi lea na pese ai Israelu wa umano fausia le povi au ai o mo onga Israel wa fia va aia I le atua nena langona ai leo le pesenga ia I le fiafi de nei o le fiafi o pesenga o sa fiafinga mo le tama ma ia lea se o tatou tapua I le atua le nei fiafi ma tatou pese ai ina ia moli ai pea o tatou sa afi ia I le tama ia Taefu o le ali o lo leo ma moe o ia le ai se mea o te mativa ai na te ave au I le mea ia I le vamua o te taoto ai na te taitai ia te au I tafatafo vai tafe le mu na te whaafo I se mai lo wanga na te taitai ia te au I le ala o le ami o tonu ona o lona suafa I le suafa le tama ma le alo ma le nganga pa ia o le atato vivi atu I le tua I sona vi inga mai ale pese I ona tu la ia tu lea o le susunga I le fesosoani malo lo man malo mo moli tato tar sanga o le nei fiafi
whālatalata atu le atua e talo. Le atua siri se lo mātou tamā. Le o afio i le langi atoa ma le nei lalo langi. O whanau na wātua mātou loto i le nei tupo. E sila mai le mātou bangabangai a le tino maliu o le mātou tamā nei. Ono le mātou nganga e fia whai se sao. A walo na nganga ia whauru whale atu e la o fio i le bola e whaavavau. A walo le nganga lea sa ia te ia o soi fua ma mātou ngā rua i lau ngā ruenga i le nei lalo langi. A mātou o iaila le nei tupo le li ia le atua. O mātou mauti noa o le atua la o fio mai lava i wavau e o le whaavavau. E lei so ngā taanga e lei fo iso a matanga. A wā a mātou vava ai lo langi o ngā ruenga au au. O le masina no fitu na e whaia. Sia e tangata wa e manatu mai ai a te ia ma le atari o le tangata wa e asi mai ai a te ia. A wa mātou whārongo ina foi le nei po le leo mai le langi le alanga o sau. Ia e tusi a muia e woti o le lii. Wa le lava o whetalai mai ai le nganga. Ina i lato malo lo mai a lato ngā luenga. Wa e murimuri atu ia te lato. Fua o lato ngā ruenga le lei. A o tato iai le nei tupo, o lei tupo o le whai ngā malanga, a lo tato tamā nei. Ia tato malanga whatasi ma o tato mawhau maloto. Ina ia tato whaia pele a nganga le moni a o ia ngalue whatasi ma i tato. E le whalongolongo ti ngā, a ngalue pe o ia malonga nganga mauti noa, a wā lai le langi le tau i lava mo ia ma i tato uma. Le ala tātou te talo le nei tu la fiafi. Ma tātou ai o yatu i le atua. Ia alofangia le anganga o le tātou ta manei a Taefu. Ia mori atu i le ola e whaamavau. A o ia manu mano ai. Ma le au angelu, ma le au kelupi, ma le au paia, ma le au silafi. I le malo e whaamavau a ia tāpenaina mo i tātou. Mātou te talo le atua lo mātou ta maa. Alo fangia fa mangalo i mātou, e maisi o le mātou tamā nei. Iai foi ona vai ngai taimi o soi fua le lalolangi nei. Ia lofa le atua ia fa mangalo ia te ia. E ala le mariu ti ngā le mātou ni whaola o Iesu Keriso. Na tōngi o lai nai mātou a mātou o iai le nei lalolangi malana fionga. Le mātou te talo atua i le atua lo mātou tamā. Au ino i folo nganga o wha mawhanawhana. Se e wha mawhanawhanaina le whanau. A maise o ainga na lua. Wha pia foi i tu te tele mai tu tau langi o ainga. Ia peo na mafuta ni nei po. E ala i paolo. Ma e u whai mai. O no lau wala o pa ia ilo mātou tamā nei. Mātou te talo le atua. Ia mapu atu se toa. Ai tūlai mai se toa. Se tasi o ana whanau. Na te tau aveina. La na ngā luenga sa ia whatino le nei lalolangi. O le longo puiali o na ainga o na uso o whanau o ai lava o ainga. Ai maiso le mātou nei nuu. Ina ia mātou ngā rue lau ngā ruenga i o mātou maua le whaoratanga mai a te oelo mātou o tua. Lea mātou te talo ai lo mātou tamā. Whamangalo mai lo mātou ifunga nei le nei o fiafi. Whamangalo lo mātou nei ainga o mātou tangata anga sala. Ia o ngā le mariuti ngā Iesu Keriso lo wala pele. Whamangalo i nai i mātou. A mātou tū na lata le nei mai tausanga o le amatanga o aso. Puapua ngā la mātou ni whaola le vai aso sasili. Ia lo whangia tai lo mātou wola vai. Ma ia mātou muri tai lo whinangalo. Ia whatino lo whinangalo ai leo mātou la baloto. Mātou talo le atu ai lo mātou tamā. Aso o te toe o lo mātou tamā e lunga lo whunga ele nei. Ia lo whangia ma whamanuia. Wāni whawhi tauli ma whawhatiata mai o le o langa fōfō mai. Ia lo whangia ma ave seina. Whasauina le whamoe. Ia mata le manuia. Whai u le manuia. Ia maua e sebi inga o la o fio. A o mātou o manumano i le nei lalo langi. Ia wale tau. Ma whainga o lo finangalo. Ina ia longo i tino, longo i loto, lonu. A maise o lau whanau o lo mātou soi fua. Ma o lai le nei lalo langi. Whamanuia le ainga. Whamanuia ainga uma. A maise le mātou nei mawhitanga. Whamanuia lo mātou nu. Toi taimi o te toi o lo mātou tamā. Ia iai lau whamanuianga.
ia mata le manuia fai o le manuia lo naso fo le vi inga ai la o fio le mato te talo le la tu ai Yesu Keriso le mato le ma le mato faola o mato te talo atu ai nei amen Tātou toi vi atu i le tua i sona vi inga.
Ia whātasi le li mo tō. Ia whātasi o ia walonga. O le wholafolanga o le vangalia pa ia Ioane. Le li ia vi ia oe. Ioane ilunu matau pue valu. O le whaiu pue 5 maratasi. Eo atu le 5 maleiva. O le matua. O Abrahamo lo tau tamā. Na matua fia o ia. A wasa wa ai o ia i lo wasu. Na wa ai o ia ma oli ai. E moni o te whai atu ia te outou. Ai se tausi i la upu. E lei loa e ia leoti e o i le whāwawau. O na whai mai leo i utaia ia te ia. O le nei, ua mātou i loa ua ia te oe le te moni. Ua oti Abrahamo ma le au perfeta a ua e whai mai. Ai se tausi i la upu. E le o le oti ia te ia e o i le whāwawau. Ua sili e oe lo mātou tamā o Abrahamo. Ua oti o ia. O le au perfeta, ua oti i lātou. Po ai e oe e te tautala ai whapena. Ua tali atu Iesu. A whai o te vivi i au ia te au. E lea o ngā lau vi inga. O lo tamā. O ia na te vi ia mai au. Ua o tau whai mai. O lo o tau watua lea. E le i loa foi o ia e o tau. A ua o i loa lava o ia. A whai foi o te whai atu. Ua o le i loa lava o ia. O na avea lea o au o le pepelo. E pei o tau. Pe tai. Ua o i loa lava o ia. O te tausi foi i lana fionga. O Abrahamo lo tau tamā. Na matua fia o ia. A wasawa ai o ia i lo waso. Na wa ai o ia. Ma oli ai. O na whapea mai leo i utaia ia te ia. E le i o le 50 o tausanga. Po ua e loa ea Abraham. Ua whapea mai Iesu ia te latou. E moni o te whai atu ia te outou. O au o le ola. A o le iola mai Abraham. O na latou whetā ngofi lea. I maa e whetongi ai ia te ia. O na lafi leo Iesu. Ua ulu fafo i le malu. O le tala le lei e le ali. Ia vi ia oe le ali i Iesu keris. E tu ai le whalanga tete. Le anga ua. Pa ia le menei. Ai se a. Ua loto i le atua i le menei. Le anga o lele ua tō le manawa lana awauna. Ua wha manawa ina i le atua lana awauna. Lo tātou tamā. O le na tui matangi olo. Awa le ainga. Awa le nu. Ai maise o lana e kalesia. Wa fiola le atua i le menei. Le fiola o fionga le tiakono. O lau tau whiangainga. Le paia o ainga. Ma le paia o le tātou nu. Kai a si o tātou e kalesia. O le whiangainga taefu. O umana osi le la whiangainga. O lo fitai tunga ai le tamai a taefu. Awala na tautua. I le atua. Len fa me talam sau no ai le fionga tia kono tai au. Ta lo fa ia te oe. Ta lo fa ia te oe. Ma tia kono la le me o e lo fa. O le se to sau ia te oe. Lele waifo.
I manu, mamanuia, fai vo Taefu. E ale nei tai au wali unga lua. I le wala upa ia le atua. Ale aua. Poto lo tato wa ika. E vanga vangaia le lao ai o le atua. I le ano ai ma le faulai. O ana kalasia ma ana whamunianga. Ai sea. Se o tato tama le afionga ia Taefu. E leo se mata fale ana nafi. Po ana po. Le ai. Ua loa. Ua afu lana tautua. E le ngata o le kalesia. A o le ainga. O fea lava e fio iai. Lo wa ainga. Lo wa ainga. Lo nu. Lo nu. La ue kalesia. La ue kalesia. E atoa le tausanga nei le. Varus fului wa o Taefu. O au no whaia le. Le atoanga o lona varus fulu. I la ilona maota le. Le tū lea. A o pastor i e tato e kalesia o wa ia le au lotu. Varus fulu tausanga. A le ua. Varus fulu valu. Varus fulu i wa tausanga nei. Pa fonga matato whalongo. O le evangelia leo le so le kalesia. Ua matua fe tau i a fola. Ma le asol nei e wara tato tama. O le vai a salima le nei o le kalena le kalesia. I le vai tausanga o le whanga folu. O pua ngā o le tato wali. Ua matua wala au le atua. I lana au auna pua ngā. Lana au auna mafatia. Le au auna hamo koluse. Mo oe, maa, mai tātou nei. Se o tātou ai ngāle leo o tātou sapi. I kalasia ma whamanianga. E a fua mai i lo tātou ta maa. Le au auna. Sanga lue ma le puno wa. Le fatu a inga. Sala lango i le tua. Fetalainga na Yesu le. Ino si ai ma tau ai maa. E moni o te whai atu ia te outou, o le tausi la upu, e le loa ia le oti e whaavau. O la le winga. O la le winga o le whetalainga a Yesu. Le o whetai ai utaia, masu e sue masai ili a Yesu. A le wai wanga whetongi ma. Le vai aso le nei o pua ngā o lo tātou ari. Le asare la asau o le laupamba po le palema. Fio e lo Yesu. Fatino le fiau ma ngā luenga. E whapeia an fatino le tātou tamalea. E le i whaalongo ti ngā. Whaia ma le whamaoni. A peio ke riso. Le alai whetalai e Yesu. O le tausi la upu. Wa upu. La le upu le fina ngalo a Yesu. La le upu. La le upu e tasi pe lua pe kolu. Le whetalai e Yesu. O le ha. O Yesu, o ia lava o le upu. Mai lava i le amatanga, ma le aso, se i o i le whaavavau. O whetalai Yesu ia te ia, o au nei o le ala, o le upu moni, ma le ola. Whemaina o ola, ai le i whangau mai apela amo. O Yesu lea mai le amatanga, le upu lea mai le amatanga, se i o mea le aso. Nalan me kako ke ngase aso lo i feo ai solo e solo ni siu. Yesu lea. Leo lo fio tu mau. I sio tatou wainga i le so. Yesu lea na tausi. I lo tatou tama e ala i le sakala meta pa ia o le eukaristia. O lo a fio pea. I le ekalesia. E mumu pele na moli. E i le ekalesia. E a fio pea. Le ala fa mai le ekalesia. E le ai lo se eukaristia. O le ai se ekalesia. Ai sea. O le ai le tua. E le ai lo le tua ma oe mau mai tatou. O le ai se ekalesia. O whano fo i tatou. O whaiva vale fo i o tatou whaiva. Aia. E a fio pea le tua. Whaatasi mai tatou. Le alai whetalai atu Yesu. O le tausi la upu.
e lei loa ia le oti, e o i le whaavavau. Lea, tu mau wai Taefu. Le upu lea, na whanau mai lava, ma soifua ai, e ala ia ke riso a lea, o whaamana vaina, e le upu o ke riso. Le la tātou walo tu iai. Tātou mata i le upu a le atua. E ala ia ke riso wa vea, matangata whapei oe ma, se o tātou mata. E ala i ona puapuanga. Le sava lia pe le kalesia, e ala i le ala o koluse, i aso wharai le taitas. Le la hanga i ai le kalesia. E mo moli atu le upu. E lana malanga whatu. Mo oe, maa u mai tātou umu. Le upu na en soifua ia per amo. Le tala noa ia Yesu. Ma su e mai ia iuteia. Ma le motu tangata. Le upu le na. Le whiangainga le na le atua ma per amo. E o mai ia le so. Pe meia, o te whaatoa te leina lau whanau. E pei o whetu o le langi. E pei o leone le sami. O te avea foi oe. Matupunga o nu uma. Hai. O le whiangainga. Lea apera amu malona atua. E o mai ai le so. Le atua o apera amu. Le atua o Isaac. Le atua o Jacob. Le alai fetalai ai Yesu. E alai le evangelia i le so. Mo i tatou. O Yesu. O ia o le whiangainga le atua. Mo oe maau mai tatou uma. Le whiangainga fou. Lele wafio mai. O le atua ua avea matangata. Le whamatala Yesu. Lona tasi anga malona tama. O au e totonu o lo tama. O lo tama e totonu ia tau. E lea o ngala umau. Pea whaina o au. O lo mori mau lo tama. Le tasi anga le nao le atua. Le whawa e papa le nao le kalesia. Le tama. Le alo, ma le anganga pai. Tali leo le kalesia, amene, ma wha maoni. Aisea, le atua lea. Mai le amatanga, se o mai ai le so. Le atua o nanafi, le atua o le so, o le atua foi le nao tai au, e le suia. E tu mau, le o i le whaavavau. Le upu lea o le ola, le whiangainga lea le atua. Mo oe maa mai tātou uma. O tātou, o whanau puapuanga, o whanau angasala. Lea nā whio mai ai Yesu. Nā le upo Yesu, e le au ngāre fō mai, mo e maloloina. E le se ngā ruenga Yesu e whali tangata whatua tua. Nā le tangata angasala. Lea la nā whio mai ai le tua, mo i tātou. Lea lan me tātou te whanoa noa ai. Si la fia e le tua mea umala. Tātou te le la lafi le ato le la au. E le mwhai. Lo tātou winga whare tangata. Ma lo tātou nā tula. Whare tangata i le pongi sao le lalolangi. Wa wha pongi sa ina ai tātou. I le anga sala. Pape wheo na tātou maua le malama lama o ke riso. Wa na o ke riso. Lea lava e puno wa ai. O tātou tua o tā oto mai i tia sā. Nāsa ina, ma ngā pātia ma ololo ia, whapei o le au auna nei, si o tātou tamā. O au fia. O wala wina au e le whionga li tia kono. E o te awa noa e le leo. A ontu e whela umoni mau ana le la. Nanga o le tari o Taefu. O lo ka male a le ka kalo moa. Mo maua Maria. O maua o whanau o Taefu. Wana fi au mana ngā luenga. Ngā alu fo i lo tamai mo moni maua i lo to anu i lo manu mua. Ai ngā langa le alu ko ingal molingo i whala alupo. Whangoi ngoi me kia ue. Le ato tolo na malos. Lai tatalo. I mana tu e Taefu i lana lo salio maua. Leanga o tangata i o le autau. O wo mamai ai alo tamama lo tina o lina matui. O Taefu Mika le autau mu telesia mu tai mua. Leva ngā lue.
Ele ngalo la Taefu lana lo salio ma ua. Awar fi au man ngaluenga. Mele le wo fia ai wo usau. Ke tawi lo ma mai an nafil misar suau. Wa mai le tu lo ma vanoa. Fai so usau. Le la el ne yaso. Aftai le fionga tiakono. O fai so usau mo lo tama. E ala ilo wala wina war fi au man ngaluenga. Au te fa fetai lo tama. Mo lana talo. Solo le ai manuia ai manga luenga. Le fia la ngona ai. Haftai Taefu. Tai ya te oe le tama. Ya mai se fo le fionga ya. Melei po le fionga ya lupe matsila. Te lainga ya le sa. O tua fo le malo e na yo tatou matua. Lo latou fatua tua. E a fu ai le ne yaso. E mauti noa. E tātou te le fesilingia. Le ama no tātou ta mai le langi. E le fesilingia. E tātou te tō manatu. E ala le tātou savalinga. Ma le tātou ngā ruenga o lo whaia nei. Ai sea. Tātou te whea ngai pea. Ma le fili, ma le ti apolo. Ma ngā ruenga. Ma whi tāo leo langa nei. No wha pea lea. I una langi ina le fionga le tiakono, le pese le taua fiafi. Ua mali liu toa. Ua mau au penga o le taua. E moni ma wha maoni, ma o te ioe, i lo tātou tamai a Taefu. Ai sea. O le toa. E meisa ia uu. I lona lima. Le upu o le atua. E soifua maola ai mai peo le ufana. I le lima o le toa. Wa ngase. Lana tautua. Ma le taua sa fai nei ma le fili. O le tātou malanga leo lo fai nei. Lo tātou malanga o le whātua tua. Ina ia tau lau. E mauti noa. O urufale le au auna. I le fia o lo tātou wali. I le fisiringia. Yo e fisiringia Taefu manan tautua wafu. Ne o foi malmalia ia tātou. Ai longa e se o tātou e le fia whaftai tātou tama. Ai longa e se e le fia whaftai. Ai sea. Whaftai. I le au auna le atua. Wha maoni ona tiute mo na whaiva. Ma wā le ai. Ya. Ama whanwhanaina i tātou umalawa. Koi pau ala tu i leoti. Pena na leina tutulu lo tātou wali. I lana uo la salo, mon tu whawhine. Nā koi pau ala tu i leoti. Sila lo tātou wali, le tutulu ma le tutangisi. O tu whawhine o la salo, na tutulu ai le ali. Aisea, ua muti vale e lona alofa. Ia Marita Maria, ona o le oti o le latua ngana. Pena no lein tutulu lo tātou wali. So i pau ale nā o le tui o le oti. O le misia o le mafutanga. Ai whapea whina le misia o le mafutanga. O le tātou soli muri ao. Ma lo tātou sāwa di vali. I ona ala. Ono maua lea o le nā mafutanga mawhanawhana. Tātou tutu mau le whea whana. E pēnu mo ni mau ia. Taefu ka pēni anu le la. No la whea whana. I tātou tutu mau ai. No manuia leo tātou ainga u. Ia maise. Ona ia tātou whanau la roa. A manuia le tua. Pai ai o tātou ainga. A mawhanawhanaina. Ia le motusia le mawhatanga. Ai ua mauti noa. O whale o tātou tamā. Ia awanga le leo o tātou wali. Sio walofa Maria. Oi Asia, Yas oi Eli. Manuia oi fine umba, manuia oi Yesu oloba. Maria pai ai le sinau le sua. Tau sia I mātou tanga samsara. Iona pone I maleitu aso mātou woti. Amen. Tātou stoi vi atu I le tua I tunu vi.
mātou te pā. O le pōle nei o pōle pesipisenga o sa whiawhinga ma lo mātou te pā. Mātou langi ina ma tu mātou ina ia mawalunga I te alo I inga I whāwawā. E le mo I mātou le atua, e leo se leo o le manu mālo, e leo se leo fo I o le malo. A o leo pesipisenga. Mātou te mori maua I bea I le soifua au auna alo mātou te mātou. A o mātou mātuta I le whungātou. Tau iala ale tua ina I o mātou o mātou. Lou lama vi inga e fo I antu ngai. Tu mau mai lo fide muia I mātou unga. Ia I le nei o, pe a ta tala le fide li. Ia I lo uanga le lei. Whaaloa loa lo ka aole. Ina ia manu ia I mea uma e mātou te whai. A le afo I se taimine e tua le awhia ngai mātou mani mālo longa le nei. Ia pula o fio I matani olo. E te tamai le soifua me solo mātou wola ina ia mātou. Maua pēr le mawhanwhana mai atu. Tai fide mo ina leo le soifua me le olo. Tai ao mo mua o se malama. E mātou te whaatino ai to e saurino o mātou. Aina mātou fua lava le atua. A whamo e moe o e te whaatau ina leo. Whai a mea uma le atua. Ia tu mau pēr alohi ina e o e whaatau. Ora mātou talo leanga le nei po. Whamawhanawhanaina a inga. Whaloto te ina I mātou. A ia maku atu le nganga o lo mātou te mai o a. Whauru whaleo ia I lo mālo e whamawhana. Ora mātou talo lea la atu ia Jesu ke biso lo mātou wale. Ora manuia mai le tua e sisi lava ia I mea manatu ia. Leo ina ai o mātou loto ato mo mātou mafu whau ia ke biso Jesu. Ia ia te tātou umai lea noa whamanyanga lea tua e onan mālo singala. I le suafo tama le alo ma le ngākua. Amen. Taefu Nangwe sa boro aporo le kakumo anga mako ko le banku lo ina mamora ki na pa ya ko ba walo ya ba de que vai ya como man lo ga so aka ese de como ka ta ya ko le ga ko Apa ya umi sa kala ngai pia sala ina umi ole pobre muli ngai ole la fanga pale tio ya kai malanga kale sia pele ya kai makulera ngai pia pia mangua ilo bloco le sa ap ya foi pese pa pese no lo mai como sa mo e papea o que le ka kuli pe o ko pa ku ila pele se ya pea Fai mai a Paulo. O lo woki, o lo manuia lea. A lo mola, o ia ke riso lea. A le opu fia wha mabafa ringe e pia. E ui a ingo, a e ola pia. E mangaku a lea ringe e pia, o lea o mautuaku. Se fe au, a se opu wha mabafa. Sa manga pa inga e langa uaua. Sei. Kafi se ai le au fangiku. Are lo fanga pa o ma lo maka malingi. Ma le fusi yalo le fanga mo. Le pa io le ngai ku le ai. Wale bala au le ku le tamane. Le fionga para lo mai ai. Ma ko manga ku le. Ele faya se kala ni e ma ku ai lo loko.
kala e fai kua mau o faleao. Pe mai, ka fia kaukala, ka fia la sia, lelo loko le mau fipili. Ai pe kai, ka ke papoe nge sa kia ika, e pua, ulau, no nguku bela. Pere a koa foi la ika, ole, lau whamua, sa mako fai kau. Wa langi foi kau rio le pa io la ika wa, o ma fai kau inga leo sa mako leo. Ngako ale nge fia, e mua o fa kulo, wa le langi, ma le langi kulo. Kulo wale, o le kor kim. Kulo wale ape papa, kulo wale ngaso solo. Kulo wale fio, kulo fio ngale fai fai. Kulo wale pa iyo le mau kasi. Aya le mau ka ngale oli, ma le mau ka ngale was. Kulo. Mako makaku le nge ba ngale fia. Ole ku le ma lo, ele fio ma ya ka. Ole fa lo. Lele wala ngi ai ku. E fia sa fia ole fa lo ma. Male pa ia ma walunga lo ko ai sa kai. Ole rangi le vale wa le pa ia le ma ko ko smu. E fia ole fa lo ma le fia ma ya le ko mo ma le pa ia lo ai. A le rangi fo ya. Wa ma ka ngi mali. E fia ole fia ma ya fa la ba. Male pa ia lo ai. Ale ma ka ngi lele wala ngia wa ole ma lo e fio ai e fio ma le na ko si e fio ma le fa lo ya bisa ma le io lo mai langi fa ka ulia ma ole pa io le po golu ma le na ko si e o ke fa pere fo wala ngia le ma ka i fa vai e fio ai lu ma sila ma le pa io lo mai ai au sa ngamo ole ma ka fio ai ma ko ya ngai ma le pa io lo mai ole langi leo makau fio ile fio ngal makua ya ngai male pa io lo ai langi ile fa fiku rai ka wala lele ko lolo uma ile ma ka ku popo de so aisha ole ba lo le fio ngal fa lo ngai ka ole langi leo fa makai ma mai mea e fio ai kai ba mai filo ya ai como mai ba ole makua ai ole le Ayale maokai, fale vai. E fio ai, e makua me po. E fio mai, a kasavalu, male pa io ronga ai. Lau. Ole ngasa solo ale o. Por kim, ka fere ka wofe. Pa io le maokai, maka mo. E ai le kuya anga kui mane ni fang. Ole ao le maro samba. Ya, mo ba uma. Ole kupua. Nala kai ai ngabe pa ya pale na kai. Lele. Mo kulolo. Koko. Ole pa ia pale na mangi ya pale na kai. Nala kai ai ngabe pa. Ba kui marka ngapa le ba. Sa lomo ba vai le mo kofia. Ba male mo malu ya pale na kai. Ole afia na kai. Alofa. Ele o se ko fa nga. Se finga ngalo pa io na fa na lenga ya le karesia. E pele ni ko ingale. Ngalo pe ko kasio le. Ba yo le kaele pa o. O le kaele vero le ngango. O le ma e komi fa ko mo. Le ko ko. Ma die. O le finga ngalo ngalo ko. Pe ko kasio. Ma ko ai o ka ko. Bua fsila fa ile ya fi. E ala ina ngala. Nako fa pelea. Efu. Maolo maoluma wefa. Wal fa mai. Ya wal ko mal. Ya. Le na ma le lai. Le ba kama ka efu. Mane ka sia. Ani. Wafu ka ku ale kama. Ala agwa le wafu lo. Nako fa pelea. Ya walu sama ku kala. Ele aulo kiki ele solo pa le ana ku ke karo ele kuwa a fayele ele la ko si sila le kawu sama ko kawu fa
Ko ele. Ya se ka un fai na. Aku ba pele. Akau fai aku. O lea o makuaku le launa. Keu aki le no masa. Ia sa sala pele mongongi. Ia langa mama. Ia isi. Aku ba pele. Ia lea. Olha o curso que trabalha, a ele será cai. Karena pea uma ko ka ko sola. A fai le pa ba le nga lo sila ni. Fi mayor ka pa mo pa yo le ka si mo pa yo le pa nga. Ko wa yo le ko ya aul pa yo le pa nga venga ma le ka le si. Le wa ma ko sabat ma ni ma fi ma. Wa ku yo ko wa. Wa ko kai mi mu ka pa ma. Ya. Sala ni.
Io dai. Bawalo ko na. Bawalo ko yan. War ko siya yung kama. Ya malma tangay do lang. Okay. Ya, so fuwa man mo. Ya ya. Wa sa yang ba ni ba pisa na no ko na. Yo kala no ko ba. Wa mele mo susia fa ba sa ni. No ko ki ka ya fio mai ma kala mai au pa ni ko ka. Na ku foi no ko ki ka ku ko ni ya fiafi. Wa ni ba ni e vai. Wa ko ki levo foi na ku na. La boga ni ai na ku sa ba. Au ga na ko. Awa ko kola la boga. Wa ai na du ai. Awa le o mai ka wa ku wa se ese de. Au ko sa ni sa. Ai. Ora. Sa ka pena fa fisico aga go. La suma que a fogo, a você foi suma. Foi lá. Ar ka sama lele sa go dai suma que na bale go. La linda fio no por banca mas. Boga foi o mas louco na mama. Pa i mai o le ngalo le o morea. La ko na le. Le la nga baka mo fio le sa mo ia sunga kia como vai se lá. Amaro fa. Ai a pese nga mali o le sa fica ma ia le o. Na bunga le a. Ala wa ge. Le ao mo po mo le ao. O faro o longo fo ia. Ah, o número kasi ao. Fa fe kai mo ko buni de Siufaga le. O kamare. E a mo ko salvoa. Se kandaka o se kamai na amanie. Ka longo manie. Yo. E ma ku karmoa ka buni ai na ia kausi le. Siufaga ka. Are sombre ba au mar fa lo. Eu kan ko ale ko e esse ma kan. Ko ga ba ko ga ni. Awar ko ga ku po kapsi. Ana do ma ku ya do le ya si le fille de ko ma. Fa mar yeinga. Ole ngaka, ole kufa de ma. Ne fo ma. Sale boca. O sua de a como na. Deu cara do sol. Para performance ele. O va perdeu se vai ficar. Ya. Udah masam ya. Foi lá falar. Para pegar. Não lá ao ver para fazer. Mas não faz que não basta preferir. Sauna. Agora mesmo Marco Cala, mangakwa ale ni befaki gol. Ya o mabele mo nakle. Nei fuolo. É fapea. Vai lá para fazer. Lau sungar que a como lau sungar kai. Sei que sei ei vai a o a ko yai. Ai la yo mo mari ko. Wala ngafalo la bofo la fal. Ka ba ese ya. O ya yo ai mo san fa. Si ya pa ia fa. Vai ia fa la aro ai male. Lo ai fa la nana. E fa fa logo. Nas be. Lei
so ma bala winga oile fa kupo ana wero ma hane ya ka ba ma fiora ya fu ma pele ya ya le bari na buah ya waktu dah besar ya tahu dah ya sekali lagi ya ya suya phải lại có phòng đấy cái nào phù hợp ya kalau satu mah waktu juga phải có một đi đấy ya qua đây là ya không lọc một cái con phải cắt ya saya ya ya oleh pasal sedih ele kai fale no super ya como mal eu ia no suga mal tua o kaulama so tua ai no kaulama so tua me fio ai ko korban la ko sia ai alla na fica é a fica no passa me la le fio ai aba o le kupu fa bofo ya no singa ya sila la ai fare capo per un ballo lungo della ya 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 sekali sudah ya sambil cepat sambil cepat ya pak tahu ya paus paus baik nama ya pasal saya dah sudah dia kalau dia ya berapa dia berapa ya nama ya kalau surat baru ya oleh itu sila yang surat baru awal sarum surat kaya awal kamu nada kuat kuat ya ya kai ko war ka fi kai no pe ya fe ko se me ko me ya ala na fe ka o me a lo fa na yo wa au fi bana ka se ba fa so wa yo ya la su ma fa ko
Final de Calesia, ya, oleh. Baru pada bawah. Ya, baru boleh bersama, ya. Ya, oh iya bagus lah. Calesia bersama ya. Baru kai usahanya dia fiaf, sudah baru Olau Faban, Pablo. Kaya lain lah, aku kau sudah faham. Waktu itu sebab kan, waktu itu bagai FA fakir waya waktu kan, ya walau masih baru faham. Ya, lo faham dia kuat, dia fiaf. Baru ya, kita ada apa? Keluar di bawah ke melaut, ya. Saya sudah nak jadi bakti bermakna, ya. Ayah nak pada budaya deh, ya. Kamu dia bawa di baru lo. Kalau sudah kayak kartu itu, laku masih ada lewat, bawa. Ya. Ya, dalam pula pemaskar. Ya, apa? Sangat kebailo sebab kita. Dia kini dia chef. Kalau mau fokus, dia berkasih. Dia usai kai banyak agen dia. Ya. Lalu lama. Dia chef berkasih. Ngaku ada fiapi oleh saya ada dari Madinah itu ikut kura masih bosan. Kau kalau bawa rumah ni kaya ada pengaruh ya. Naruh kai lewa. Oh Madinah le kamaro au koi dah faruan ya wan kaya ada pengaruh. Ngaku ada ni nak kura le. Kamu amal semua ngapa arah boleh balik, si farah macam boleh, you le kali si amal boleh tu, lupa kali, boleh nganga ya, oh koi ngah, ya pengadi maya balik, you le pengadi, ya Malaysia saya berkali boleh kali, boleh nganga boleh ngah, aku papel ya, kan, apa saya boleh lupa, ya, aku kuat kan, ada nganga lagi ya. Leoleoga. Bangku ketung, ya oleh kata kamus. Bangku kalau pengia le puan payah ngai. Oleh saya aku le foi fakau kai le saur kaku ai ngabar ke ngai man baur pai bai. Besar payah le pengaruh ngapa le au bala au dia bala so kaya. Ya aku au ku le puan. Au ngi ngau ko kope solo le fue. Ku makira le lama. Ya bale. Aso kaya punya so kaya. Aku papel ya, ya. Mau rumah lagi buat kamu, orang rumah. Jadi umai lagi buat bau, buat bau rumah. Iya loh kan. Tapi rumah lagi ada buat buat. Wah, kalau masuk ke bingung, bingung loh. Buat bau rumah di Kalesia. Oh, sudah aku malas. Baik-baik bawa pe aku lagi. Dia mak kalah dari ini. Ya, dia fora tahu. Ya, Pak. Saya dah berlaku ni, Kai arai dua, itu ku yang mangal. Ya, kai. Ya, kai ngau kau ngai. Ya, kai farolula. Ya. Ya, maksudnya pada semua kebutuhan. Oh iya, ya. Kalau kamu ya. Ya, baru buat ni. Dia full banyak. Waktu bermakna kau ni, ya, ada yang kau masak, kau sudah masak kaya. Kamu ngapa pepe? Ya, aku susul. Benar.
That's okay. Wala upenina tangata le melofa sa ang mailunga Waitoy mo atu wa manilango na tutui matinga I say wa onwi numaya ilende iku wa ona Ilo seba kofo etine ya onlene fangata ai ote ono sai ke malelo totele ewile piama ai tasia wele pele yo yo tingo wa a ole fa aola Anubia ola angelu Aton mai timbunga mai ia ole lani Otelenga te pepepe otetani Awa uayai Aku angelu lauteleo mai atea Itani uma otsamani Otesa ili oi Lepele iau mapo Ewi ua ean O te fia whaalongo Tasi inso leo Maopo ia te oi Leo te ala e pei o se miti a o umoe Lo fatu sa malepe Ina ua o ulo Te leto e va aia oe ya so umaele no Amayo se failo O te ilo ai O lo o e ai pema Oile ne taimi ato Ai o te ono sai pema lelo totele Ewile piama ai tasia oile pele Yo yo te ilo e a ole fa aola Anubia oila angelu Aton mai timbunga mai ia ole lani Otelenga te pepepe otetani Awa uayai Aku angelu lauteleo mai atea Itani uma otsamani Afaifonile la ilona no foanga Ongisai uma ole nei foafoanga Ele umiona mo watu mai le vali mo limo ai te fo I mai o ia malama lama Mai mawepe anga whapengale kako mei malanga E iu malava o mea ile pala pala Kusope eke maua o le poko male oa Kau ke kau whaifango uma I le ala Ele ai o se mamapa wa wana o le lale tino Ia manino e ai o le anganga na foa I ele e lilo Le ola e whapabau o lo makaui O lo whakali mai mo e maa se tilia a wale kangi Inora pepe tele I sola Na poa I mai e ia mawhafo I oe I a au o le whaola Whaalolo au apa au ma e kakalo mai E mangu ia le ngei wholaunga mau ki finga fingau I ai E ui lavanga e savali I le vangu o le atale oti E tele pepe I se me e tasi A wa o lona la au ma lona to o to E wha ma whana la angelu inora alu ia o I le langi Te ono sai malelo totele Ele fiama ai tasia Oile pele Yo tengo e a ole fa aola Anubia ola angelu Aton mai timbunga mai ia ole lani Otelenga te